Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nek Anissa dari kelas 12 Farmasi A. Di sini saya akan menjelaskan materi farmakologi tentang batuk. Oke, kita langsung ke materinya saja. Apa sih yang dimaksud dengan batuk? Nah, batuk dalam bahasa Latin disebut tusis, yaitu refleks yang dapat terjadi secara tiba-tiba dan sering berulang-ulang yang bertujuan untuk membantu membersihkan saluran pernapasan dari lendir, iritasi, partikel asing, dan mikroba. Batuk bukanlah suatu penyakit, melainkan salah satu tanda atau gejala klinik yang paling sering dijumpai pada penyakit paru dan saluran napas. Mekanisme batuk. Biasanya, refleks batuk melibatkan mekanisme sentral dan perifer. Pusat batuk di medula oblongata. Bagi yang belum mengetahui, medula oblongata itu merupakan bagian batang otak yang paling bawah yang berhubungan langsung dengan sumsum tulang belakang. Bagian otak ini mengontrol fungsi autonomik tubuh seperti fungsi pernafasan, pencernaan, detak jantung, tekanan darah, menelan, dan bersin. Mekanisme sentral. Menurut mekanisme sentral, medula oblongata menerima rangsangan dan mulai terjadinya respon refleks, inspirasi dalam glotis tertutup, tekanan dalam paru-paru semakin kuat, dan menghembuskan nafas. Sedangkan menurut mekanisme perifer, reseptor batuk di faring, laring, trakea, atau paru-paru dapat dirangsang oleh udara, membran mukus kering, atau sekresi berlebih. Menurut klasifikasinya, batuk terbagi menjadi dua. Yang pertama berdasarkan durasi, yang kedua berdasarkan tanda klinis. Berdasarkan durasi itu ada akut, subakut, dan kronis. Sedangkan berdasarkan tanda klinis itu ada dua, produktif atau batuk berdahak dan non-produktif atau batuk kering. Tujuan dari penata laksanaan terapi yaitu untuk menghilangkan gejala batuk, menghilangkan batuk atau kondisi penyebab batuk. Dan untuk strategi terapi yaitu menggunakan obat-obatan antitusif atau ekspektoran, menggunakan obat-obatan sesuai dengan penyebabnya, dan menghentikan obat-obatan penyebab batuk. Ada 3 bentuk penata laksanaan batuk, yaitu tanpa pemberian obat. Untuk mengurangi batuk, biasanya sering minum air putih, menghindari paparan debu, minum atau makan yang merangsang tenggorokan, menghirup uap air panas atau uap mentol. Yang kedua itu pengobatan spesifik. Pengobatan ini dilakukan berdasarkan penyebab batuk. Yang ketiga itu pengobatan simptomatik. Pengobatan ini dilakukan apabila tidak diketahui penyebab batuknya. Terapi obat batuk berdahak. Obat batuk ekspektoran. Obat batuk ini ditujukan untuk jenis batuk berdahak karena dapat mempertinggi sekresi saluran pernafasan atau mencairkan dahak. Contoh obat ekspektoran itu ada gliseril guaicolat, amonium klorida, bromheksin, dan sulfus liquiritiae. Obat batuk antitusif. Obat antitusif biasanya digunakan untuk obat non-produktif atau obat batuk kering yang mengganggu istirahat dan tidur. Bekerja sentral pada susunan saraf pusat, menekan pusat batuk dan menaikkan ambang rangsang batuk. Tidak dapat digunakan untuk menekan batuk produktif karena sekret perlu dikeluarkan. Contoh obat antitusif yaitu dextrometorphan HBr. Terima kasih telah menyaksikan video materi kali ini. Mohon maaf apabila banyak kesalahan dan terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.